Kom koj paub txog tias hnub no koj tus tub los no tsis yog los ua dab tsi, kawm txuj kom nto ntxuj, kawm ci nto nti, los txog lawm yuav los coj niam coj txiv coj kwv coj tij. Hnub no mas mus los qab los niam yuav los kav niam kav txiv kav kwv kav tij, neb kuj niam txiv kom kuv cia loj na. Ua tsaug, ua tsaug. Nej sawv daws thiab hos, kom thiaj li pom hais tias tuaj พร้อมเพรียงกัน no na. Pom kuv ne. Pom nej thiab. Thiab na. Ua li Toom hais, ua nom ua tswv, thiab coob tsis tau li os. Li uas Nplog hais na, tsis hais los koj paub lawm. Khi puab hais no hais cas, hais tias khi kom tau nom tau tswv, ub tsis tau, hab khi coob os. Los ua Hmoob li pob. Kom muaj nyiaj no tsis tham. Noj mov txhob txog cov ua qhev, nto nto toj ib hnub. Nto toj ib hnub. Xav lus peb cov no xwb. Kuv tsis khi koj mam khi. Khi saum rooj noj rooj haus rooj nom rooj tswv na. Lub niag fais los ne. Kev cai nyob ntiaj teb no mas yuav npaj ib lub phaj tos. Thaum txog lub sij hawm nej rub lub rooj no kiag mas nej yuav tsum muab nqe tso rau, muab lub qe tso rau, muab ob lub qhob tso tsawv puv nkaus rau lub hwj cawv tso rau ntawd. Tso rau nws haus kuj haus tsis haus kuj cia li. Cov tuaj khi tes no, tus txawj xav muab ib qho mov rau los kuj yog,